Ha goude-se, ar c'holonel dreist-tout ha dreist-tout da lavaret comment the motto en anglais, la devise du régiment, hag a ya homañ, debout les morts. Ah, em boa An dra deus graet un dra bennak tout an dud. Oui, ouiemp ket c'hoazh petra oa ar motto-se, an devise-se, gouest da lakaat imor en dud beo abalamour e-keñver ar re a yoa marv. Debout les morts. Ouf! Bon, setu an dra e oa en Afghanistan. Ha goude, donc, ya. Neus plijet dit barzh bro Afghanistan? Trabet. Trabet. An dud mate? Oh, bah, alors, an dra zo romantisme matehe, hein, an dud, oh, ar re a zo dalc'het ganto spered o vro matehe, da zo hein, ur pobl hag a zo seder ha diaes da gaout hag a, ya me, ar pezh a c'hellan lavaret memestra evit bezañ gwelet sellet mat piv oan, gouest int d'en em lakaat asambles pa vez unan all o tont en o vro. Meur a bobl. Ya, mate, met gouest int d'en em lakaat asambles evit stourm a-enep unan all hag a deuche. En em zifenn ma kerez, ya, ar Saozon, ar Rused, ar Rusianed ma keroc'h, an Amerikaned, ha neuze en em lakaet asambles, ya, mais pa za kuit tout ar re-se, ah, kannoù zo etre. Ni yoa eno, soudarded, da esa lakaat anezho da zont d'un tamm demokrasi, da lakaat ar merc'hed da vont da skol eno. Mais felle ket dezho tamm ebet, hein? Non, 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 setu penaos aze gartign ez eus stok ha stok daou dra disheñvel kenañ, quoi. Ar pezh a reomp-ni amañ evit hon bugale, evit an dud, a indi eno o deus un soñjoù disheñvel kenañ. Setu dal ket boan esa ober des lois universelles pour régir tout l'avenir en disant toutes les filles ont droit d'aller à l'école. Dal ket boan esa da betra. Ni zo bet eno, attends, quasiment 100 a dud yaouank der an arme, der bro Frañs a zo bet lazhet eno. Abalamour da betra, n'omp ket bet gouest da ober tra bet. Setu ni kuit eus eno bremañ hag emaint eo washoc'h eget ma oan a-raok ma oan deuet ni. Setu welan ket mat. Ya, un tamm kemm a zo, met memestra ar re a c'hounezo benn ar fin eo ar re a zo stag d'an douar. Ar re all a vo kaset kuit abalamour a vo rebechet dezho bezañ re evel ouzh an Amerikaned. Ar C'hosovo a zo e-giz-tal Breizh evit Bro-C'hall. Abalamour met un istor ar re a zo e Kosovo a gav dezho int Albananed. Albaned pe Albananed. Met an dra-se zo memestra kreizenn Bro-Serbia evit meur a dra, quoi, evit ar relijion et tout an dra-se. Setu Bro-Serbia n'eo ket prest da leskel ar c'horn-vro-se bezañ distag eus Serbia. Setu aze ez eus bet un dra memestra a zo diaes abalamour an Stadoù-Unanet, Bro-Frañs ha quasiment tout ar vroioù a yoa eno en deus o deus lavaret oa Kosovo bremañ ur vro distag eus Serbia. Met an dra zo a-enep an urzh, quoi, a-enep reolennoù ar bed, quoi. Setu n'oamp ket aes eno ivez, abalamour d'an dra-se, quoi. Non, mais zo bet tennoù zo bet warnon ivez, non det ivez, mais me ranke en em difenn war ur ivez. Pladañ war an douar. Ba ya, met nann, nann, oh, eo, eo, petra, tennet 'veze warnon, warnomp. Ha setu me, pa oan war an hent ganto, 'veze tennet warnon ivez, setu e ranken en em va c'huzhat, kuzh ac'hanon 'giz-tal gwellañ ma c'hellen ivez kwa. An dra-se 'm boa bet desket hein, evit bezañ evit mont en Afghanistan, an arme a doa lavaret bon, an aluzennerien a rank memestra gellout en em zifenn, met en em stourm un tamm bennak ha tennañ ivez ma 'z eus tro, ma vezont paket eo gwelloc'h ma vije ur fuzuilh ganto hag e vijent prest da dennañ war an enebour kwa. Alors an dra-se zo diaes da gompren memestra e vije ur beleg tchounk prest da dennañ ha da lazhañ unan bennak all, un enebour hein. Aha. Me 'm eus ket bet tro re d'ober an dra-se. Ur fuzuilh am boa met 'm eus ket graet, n'on ket bet, 'm eus ket kemeret anezhañ kement-se. Met ya, dañjerus-kenañ oa bezañ eno pa oan-me an taol. E lec'h all, er C'hosovo oa moaien mont kuit kwa, ha prenañ mont da brenañ traoù donc e kêriadennoù e oa kwa. Met non en Afghanistan, non. Ah non, non, non. Ur c'honvoi a yoa graet evit mont eus ur penaos evit mont war an hent hag me a soudarded a lavare din ah te an aluzenner ha kea e fouz aze ha chom eno arabat din dont kuit forzh petra en garche. Bon, setu me da chom aze tranquille hein. Ur tamm fuzuilh am boa ivez ma vijen bet ma vije bet unan bennak o vont en tamm kamion-se met an aez nann, 'moa ket da chom. Met ya, dañjerus-kenañ oa, dañjerus war an hent, dañjerus pa oamp-ni en hon lec'h hein, abalamour ar pezh a c'helljen gaout eo intrusion d'ennemis dans le camp. Hein. Penaos vije lavaret en brezhoneg hein. An enebourien o mont en diabarzh. Ya, voilà, c'est ça. Mais setu, voilà. Non, n'oa ket eno. E lec'h all oa goude ya, er Kosovo, el Liban on eat, met en Afghanistan non ket moaien d'ober an dra hemañ. N'eo ket ni a yoa en Liban na poent-se evit esa gwelet a tud eus an Israel a nije gant o avionoù dre ar pezh o doa urzh da ober kwa. Ha rentañ kont goude-se d'an ONU kwa. Setu tout. En Afrik, ya. Aze oa en Afrik. Wech kentañ din mont eno e oa evit sikour ur gêr vras marteze un en Afrik, er C'hongo. Er C'hongo. Penaos aze Bunia an dra-se n'oa ket zo dezhañ tu div dezhañ C'hongo ma kerez dezhañ kichen les Grands Lacs. Hag eno oa penaos ur gêr vras hein, marteze 100 000 a dud o vevañ o chom eno a yoa kuit eus an dud goullo oa abalamour ur penaos ur rummad a dud a yoa deuet da gas ar re a yoa eno kuit abalamour e dennen warno kwa. Setu ar re a yoa ea kuit a yoa Chirac doa lavaret an arme de France n'ache ket en Irak da poent-se. Setu an ONU da c'houlenn digant Chirac ma 'z oc'h c'hwi libr ma n'oc'h ket eat en Irak marteze teucher c'hwi da sikour ac'hanomp en Afrik eno, petra zo, petra c'hoarvezet eno. An dra-mañ, setu an dud a zo eat kuit d'ar gêriadenn abalamour ur rummad all a zo deuet hag ez eus bet lazhadennoù penaos.